Salut YouTube. Alors aujourd'hui je déballe le nouveau Samurai Edge A1 version Jill Valentine, qui est la nouvelle réplique estampillée Resident Evil de Tokyo Marui. Alors je l'ai acheté une fois n'est pas coutume sur Eshigoya. Je vais un petit peu attaqué l'emballage. Donc sur Eshigoya pour 219$, j'en ai eu pour 31$ de frais de port et 50€ pile de TVA. Alors il s'agit d'une nouvelle réplique estampillée Resident Evil. La question est de savoir, est-ce que c'est une réplique en édition limitée? Ça par contre je ne crois pas. 219$, bon ça reste relativement cher pour un GBB, même de la part de Tokyo Marui, mais bon, il faut quand même bien payer la licence je suppose, donc ça doit faire partie du prix néanmoins. Hop. Au moins pour ce prix, vous avez droit à un magnifique emballage et une superbe mallette. Alors sauf erreur de ma part, c'est une image issue du Resident Evil sur Nintendo 3DS, je suis pas sûr à 100%. Ça fait longtemps que j'ai un peu lâché Resident Evil, moi les nouveaux épisodes ne m'intéressent pas plus que ça. Donc bon, voici la boîte, et maintenant pour le contenu de la boîte, et voilà. Samurai Edge A1 Jill Valentine. Je vois qu'on a même le droit à un magnifique pins. Édition limitée, pas édition limitée, il faudrait que je vérifie, je suis plus sûr. Je vois qu'ils ont caché le... Quand on commande une réplique chez Shigoya, en fait, ils dévissent la valve des chargeurs et ils ont caché donc la valve du chargeur à l'intérieur du puits de chargeur. J'ai failli un peu tout casser là, mais bon, tout va bien, il suffit juste de le savoir. Voilà, ça fonctionne mieux comme ça. Alors, la question que vous allez vous poser, c'est, bon d'accord, et à part le rail, c'est quoi la différence avec les anciens Samurai Edge? Quelque chose qu'il faut bien comprendre, et je ne sais pas si ça a été très bien compris, c'est que le M9A1 Marui qui est sorti il y a un peu plus d'1 an maintenant, c'est une nouvelle génération de Beretta de chez Marui qui certes est compatible avec les anciens chargeurs, mais il y a néanmoins un nouveau système à l'intérieur. C'est-à-dire que à l'heure actuelle, et sauf erreur de ma part dans mon Airsoft, il y a grosso modo 3 systèmes différents pour les répliques Beretta. On a le système Western Arms, qui est assez anecdotique car peu connu en dehors du Japon. On a le système KSC/KWA, qui est plutôt bon. Et on a le système Marui et ses clones. Et par clone, j'entends KJW, WE, HFC, etc. Ces clones, qui sont quand même extrêmement populaires, ils sont tous basés sur la série 92F de Marui, qui est une vieille série, qui a quelque chose comme 15 ans. Alors ça n'en fait pas des mauvaises répliques, mais ça en fait des répliques qui sont basées sur une technologie qui est relativement peu récente. Or, le M9A1 de Marui, et a fortiori donc ce nouvel Samurai Edge, ce sont des répliques qui ont bénéficié des progrès technologiques réalisés par Tokyo Marui. Vous avez notamment le hop-up réglable au moyen d'une molette. Hop. La molette qu'on peut voir là, ce qui est quand même, à mon sens, autrement plus pratique que le système en clé Allen qu'on peut trouver sur d'autres clones. Par ailleurs, sans élément de comparaison, c'est dur à dire, mais vous voyez en fait que le nozzle est plus large, ce qui permet notamment donc de faire passer plus de gaz dans la culasse et d'avoir un kick qui est plus important. Par ailleurs, vous avez aussi la fenêtre d'éjection qui s'ouvre un peu plus que sur les anciennes versions, donc pour ceux qui apprécient ce petit gain de réalisme, c'est également assez appréciable. Enfin, on a aussi la sécurité qui permet de désarmer le marteau comme sur le vrai. Donc sinon pour la réplique en elle-même, on a, comme sur l'ancien Samurai Edge, on a les marquages Stars sur la culasse, la poignée spécifique avec le médaillon Stars. Notez que c'est pas du vrai bois, ça c'est du plastique, enfin pour autant que je puisse en dire en tout cas.
Mais en termes d'esthétique, c'est déjà très sympa, je trouve. On a la même chose de l'autre côté. Et un marquage custom Kendo Shop sur la culasse du côté droit. Concernant le chargeur, donc ce sont en revanche ça, ce sont les vieux chargeurs qui fonctionnent néanmoins avec ces nouvelles répliques, ce qui veut a priori dire que les chargeurs KJW, les chargeurs WE devraient fonctionner, je pense, dans cette réplique-là. Il faudrait que je vérifie, mais normalement c'est bon. Enfin, on va regarder juste vite fait le viseur. Comme souvent dans les répliques Marui vendues en mallette, ici vous avez le mode d'emploi qui se cache derrière la mousse. Donc certainement qu'il y aura le petit livret du M9A1 et un petit livret spécifique pour l'édition Jill Valentine. Ça c'est le bon de garantie. Ouais, donc ça c'est le manuel du M9A1, parce que il y a énormément de similarités entre les deux répliques, donc logiquement on a la même chose. Et ici on a le prospectus spécifique du hasard avec une superbe image de Gilles, le biohazard révélation ici, et plein de japonais à l'intérieur. Ou une image d'une autre version ici, peut-être que ce sera une autre version disponible plus tard, c'est dur à dire. Voilà, maintenant on va aller faire une vidéo de tir.